Kichonsi, Ndizi TV, Obwensu, Gusii. Ndizi TV, Obwensu, Gusii. Wegetaseni kia Ndizi TV na bwo obwansu bumugusingwege na ritkoria ondigenderete ko bari toero keima na no genderete ko gokya soko bwatia emirobero yonsi ritkoria rero ekarorire ritkoria Jumamosi tariki 15 na Ibere cyomutienyi okabere omwaka no wechi Ibere na mirongo ebere nene na manga genderete gokorekana imeyense ya Kenya ekerotro cyo muraiwense omokonyi bo muraiwense omokonyi bo muraiwense rigadigashawa rigagenderete kora abarayibande ase omuyega bwoko banya goseba abantu 15 na babera ababete bagusire magimabo kubatkana no botumeki bwamarwa atancheri imeye county ya Kirinyaga nyabano mwancho murigereri nechinga kyomoko omuraibense Dr. William Samuel Ruto aretaraye ase Chinsa Cheisko cyaragire Chinsa Isano nebere cyabona mubaso chinga kingo kwariganya SMS Amayia eriyo nkomanyebuna narayana kwariganire asenchera ereyo bwenge nyarabuna sesemo ya Facebook nabakagandira gotunyarwetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otunyarwetera Ndizi TV News bayigona bokuya somo etrase website yetu www.ndizitv.net eriyo togendere gusanga asubime. Eriatariane Everlyne Osero oriato kubatrana senseme imbanyererio niga kurokwa Lydia na waigo Felistus Kabendi nero kaine kiachibichanerio gicha wikeire asenchera yabene ngo kwarganyo be kogosanka nanche goika omario erion kumanye Amayia na tekire korwa Chinsinyo au ngo kwariante chake korwa se county ya Kisii awase gatia menyi korwa se semo ya Nyaribari imeye county ya Kisii babere baweso kiana kumochia umukonyi bo mugavana be county ya Kisii Dr. Robert Munda ase okwebeka ensemo na gotiga kubwatira nero koremere maso bwamono mugabana we county ya Kisii Paul Simba Arati nigo boigo bamuchirie egatia barayi gatiabo omo women representative Doris Aburi na boigo omochumbe o South Mugrango Silvanus Osero abo ase bamuborire abe babe bakuromaskani go chiaso mugabana Arati na kumwachinga kinyororo erigo ikirania amagendero ase county ya Kisii. Tumugama na tuachorete Simba Arati koriga asine chinguru hoye time ego sori imwa chakiri mwagenda matanga mwataka kuburukani kyabansimba moko gende mikutano ya Simba mwataka kuburukani kyabansimba ntoroche ntoriko bayibaga Simba ne rorororo gorubono mpaka 2027 icha somo ngina donya turistodo omo ngina nkwaroche buna twa koneti kore na Simba bomo no kwambele tira iburi bakoko koriga asi no Simba ndete omongina neche ikakara to koboni gaski kwara ko tokorera onye naye kwarura ase Simba soe timu ei onya ko muro lakini abangina nabasaya nabagaka ba Kisii county mbaroche nuri answer bochibe asa kwairu gaski kwa korire igona ari kuchikosaba korubono Esport Simba sikwe egasi ngo korare orinetaya moe time atorosari Kisii county ya Idemese ababwatani korwa se sekta yobosombi bwa matatu imeyo muchokisi bakorawa n'umunyakirogo boni go baganire omorembe kwenekiwa asa abantu bonsi namono ase abarayi bage siasa okwana chingakiye cyo ni wowe bakwanire igoro yekeombe kya boda gose cooperative eyora chikokonya ababwatani be sekta ya matatu ase okwegenderia ane nase okugacha chibesa cyabo naboigo konyora amakabesa nigo munyakirogo yo abolirie ababwatani wesoke na kwerikia eriko konyeka ase amatukari bosio asaruro kubore guchasaba na siasa kuraria omorembe chinga kyonsi na wikirania lya bwenerete ase aba 90 korengana ne chira babete bakubalira chinga kiche campaign.
nainde matatu buna muma ete botambe tuntu bwa tomorembe matatu ntoto ko buli abantu bonse matatu ne sekte yemo ekora lyo morembe chinga kichinyinge kegere gari bune yekorwa kwendere nkoiranere ekora lyo morembe basi bune yera kwendere Nairobi kwendere Mombasa iyo koiranere wocha kora lyo morembe so intu to go saba morembe ase county ya Kisii naindo to gwakera mugabano ito simbarati mbiyamone kagera twaro chana ikarastra ba contractors omo maene erine erinjire yemo yokore to morembe ekiagera isachinde twaroche riyo manandi arenga ase ba contractor no mugabana lakini fire waliongea otogote banga mbiyamono aintu matatu yaita twaro ko batay bari motari gotoikera mono ose motari ko bisi yaito na ndo bara matatu to endete amangane cooperative to endete ko arrange nainde cooperative society ne yaino yachete teri ya montonde maybe nabo monto ya mara kegerenga ine ya bandogete ose ine ye kiongozi cooperative ne ya bandogons ne cheron chugo fishery na nyamba libalisa watari wika inchwe register cooperative ose fuchibe siao na indo sabe loan chibe siao so tati toge ndere na into akara bana wetu basalu kure skuru ya tokanga ntu wate siringi Isano openda alikuwa bogolia wedere simi yao ya koboko kwa nyora nego ntokene nali gotebia abana siasa baitu ntunto banje de bonse lakini oyo gosalia morembe ntoko mukani ade gosalia morembe pranate babuli tangani matatu twanje to omurwaniriria bwekerogo kyobo seneta kurwase county ya Nyamira Adams Mochenwa nigo amochirie egatia barai kurwase county yo asogotekerania emiremo yabo korengana nechira babarierete abananchi ukwana chinga kiecho Mochenwa nigo aberega kwegerera egatia barai na otana nigo bagenderete gwikirania egatia magendro asarokanire komo mochia omonogeri bwebunke ya Nyamira enokukero na otana taraikirania aliabwenerete korengana neri bagabwate ase ekiroge kyo nigamuganirie ko irari bageri na kwene kyabuna serikali ya county ya Nyamira yaberege gutumeka enibo asenchera erendonge yokoreta magendro ase county ya Nyamira. Again tonda teba bara ibanya Nyamira, they have disappointed us for this past 1 year. Namba kega bajumbe bakendo je bagunya gwe karakari uno mojumbe okitutu masabango nya gwe karakari yale gosukiale buya mojumbe west mugirango gando je mbuya kolegas no nya notseto nyamuko strike, but county leaders but disappointingly njeroka buna county assembly led by almost speaker okorogoseno okero. It has disappointed us because the oversighting body is going to bed with the governor kirase okero okonyorale inacha gaiga nacha buna nchomonyene na governor ntoma mpinto kyoroche binto mikoreke gonye togochigusukai igo abantu baminto tigabarai batokorere gase ritwa baete na kiro muntu apime line yaye yemeremo bune constitution ekoleki etebet egasio mon speaker no oversight the work of the county assembly is to oversight the county executive igo bono from that word oversighting nero wenda go keep the governor on toes chibesa chiribaire unoroche building nere ye county janya koera. We don't know why we are approaching 15 years of devolution without seeing a building area. Last time we roje nja gwete abana baito bakaumia maria abantu barango kolegas bakaumia, but we have not seen any change. Gobono let him keep the executive on toes agere abakorere meremo. Na magega yomuraibe kyama kya ODM Raila Amolo Odinga wesokia na koraria eganga yaye yokugania kwiraribaga ase kirogo ky'obunyakirogo ase kyombe kyobomo bwe Chinsa nigobono abarai kurwase obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya bakorawa n'omuraibe kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka babere bawesokia na komwa okoboko Raila ase eganga yaye nakorengana barabwo nigo batere buna Raila nigabwato obumanyi bwekerengo kyaigoro na igona isaine ase ribagerio ase nchiremo yoko mukonya wekinya gusegusuka busyo na gutigana na siasa chia ingani go batebire ko ikabagendere kumusira na kwene kyabuna obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya ni go buragendere gutigara bure obutingu asoko ene kyabuna baireri bagalyo borai eriokora ense ya Kenya asenchera erendonge. The Azimio coalition, we welcome and congratulate our party leader for the bold step of putting his name forward for consideration of this most important role to the African continent and its people. We fully support his decision and we shall back his candidature to our fullest capacity. Mr. Odinga has a long-standing history of commitment to Pan-Africanism.
We believe that as the AU chairperson, he will leverage his Pan-Africanism vision of identity and inclusivity to achieve, I quote, an integrated, prosperous and peaceful Africa driven by its own citizens and representing a dynamic force in the global arena, end of quote. Number 4, Right Honorable Raila Amolo Odinga has an unparalleled track record of leadership in promoting democratic principles as the mayor remains focused and united on issues close to the people, and we give our assurance of our commitment to always address their concerns. Ne serikali ya Kenya Kwanza nigo yachakira umuroberi obwoko bakana abantu baleberwete kurwa obokoreri bobo wenya ase ebinyoro kusaba manyikanite na community health promoters asekera oyomo arachikonyora gishiringi chiri Isano kera umutuyenyi wikabono nigo abisabo baikire chiri gose elibu emiyemo na batano na babere imeyense ya Kenya asekera oyomo airwe chinyomba emiyemo ekyara chigwikirania obokoreri bwaye uko nakinga kyecho nigo omukonyi bwo murai wense Rigathi Gachagua aberega gotebeka kakurwo kuburya bucyase serikali cye county kwene kyabunangwa esoke yakire nakorwa ogosira kwabo asekeria abantu abo nigo bakora egasi erengia na inde erenko mukegima no muwaziri bwo bochenu Susan Nakumicha nigaberega kwenekia unambagendere ko basira soko enekia obokoreri bwo bochenu bwabere bwo gwikera abamenyi asebinyoro asenchira yobangekegima asaine kyago kuba bwatokera chisimi echo kirabakonye ase ogoikrania obokoreri obwo nekingaki aigatia yabalia babere bako gosebali babere bakorebere meyo babakogokera egetambukirekyo na otebemeremo bagokora nemekonkigima na igo okosirwa okoba chakire kwewa ni okora chikubabeka umukia bwo kugendera kubwateka obokoreri asenchera erendonke. Ilikuwa imebaki nini? Stipend. Si ndio? Do tu ndio ilikuwa imebaki. Sasa leo ndio ile siku. Because of this outstanding performance that we have reached 2.7 million households since the president launched the community health program in October last year. I want to send a passionate plea to our governors to very quickly also organize their part of the stipend. Nao pia wajikakamue sababu tukaanda chini zao, tunafanya under county governments, tumeona kazi imekuwa rahisi because mbeleni hapa tu kuaga na those commodities za kupima, za kufanya nini, so ilikuwaga tu ukipata ni kurifa. 1.56 million Kenyans have been screened for diabetes from the comfort of their homes. Excellency, we promised them that we are going to give them gadgets. Simu. Na si simu ya hivi. Si ya kufinya kuchosha vidole. Simu ya kisasa. All the phones that were required to be provided to the CHPs, they are all with them. Egati ya MCA korwase county ya Meru nigo besokire na kwemungania askiri bagotewa na noko unerirwa magega ya MCA abo 13 agotewa na nigo bagoserwa korwase ebikaro byebunge nabagogokanwa gosegokaniwa gotakwana nabariki amangana asekeria bunanko mwabare okoboko mugabana bwe county yo Kawira Mwangaza nabono nigo bamomochire omonogeri bwebunge ase county yo na otanenchira yemo yoko nya goreta owatananeka kwa barai nabo yogosaria omurembase county askeria batero na barabwoni go baragendere kubwatirana asokorora buna magendera berega korokana ase county yo ya Meru. Lakini la kushangaza ni kwamba ile impunity na ile dictatorship tuliona siku ya Jumanne ambapo sisi tuliweza kutimuliwa katika kamati za mbunge, katika aswa kamati ile inatengeneza budget inaitwa budget committee, ile ingine ya PAC na ile ya implementation ambazo ni select committees, imeendelea hata siku ya leo. Sababu sisi tumeambiwa ya kwamba hatuwezi ingia katika bunge na hatuwezi ongea na wanahabari tukiwa katika bunge letu la Meru. Kwa hivyo sisi tumetojitokeza kuambia wa Meru na kuambia wananchi wa Kenya ya kwamba shinda ya Meru haiko katika gavana wa Meru. Sababu gavana wa Meru alisema ya kwamba yeye yuko tayari kufanya kazi na yeyote yule ambaye amechaguliwa. Na sisi tumeona hawa MCAs ambao wanatufukuza sababu mradi wa MTF unaendelea kwa kulima kwa kutengeneza barabara za Meru. Tumeshangaa sana ya kwamba
kwamba wao wanaenda kundadia hizo graders na machines huko mashinani. Wayasu wakikuja katika bunge wanataka kusema ya kwamba sisi hatutaki kufanya kazi na gavana. Kwa hivyo sisi tunauliza, whose interest is Meru County Assembly protecting? Shangaza ni kwamba kila mmoja alienda ofisi ya governor aliweza kutolewa komiti zote na akaweza kutolewa any responsibility he or she is holding in this county assembly of Meru. Swali letu lingine ni kuwa ni nani tumekosea. Mimi kama mwana Jubilee sijapigiwa simu kutoka Nairobi niambiwe nisiunge governor mkono. Na nafikiria pia wanauda hawajapigiwa simu waambiwa wasiunge governor mkono. Mwanchi omulgereri oroboti onarogotoreta omwerio bwa Amayia Chinsa Isano nebera senchira ere yobwenge korende na mange ngendrete nagendere gukwariganiria aina inde nacho kumanya senchira yobwenge ekero chirarage Chinsa 10 chamagoroba agati yabomna na kumanya omokonyi bomurai wenserga bigasha wagendrete kora agendete kora baraibande ase omuyega bwoko bainia abantu 15 na babere bali babete bagusiria amagima boko batkana nobotumeki bwa marwa atancheiri ime ye county ya Kirinyaga omuraibense Dr. William Samuel Ruto anigaikiranete gosenigaria ime ya Addis Ababa ime yense ya Ethiopia ase egeikaro kemerongo 35 nebere kia obomo bwechinse ase barakwanira mangana awa yarengete okobwatrana wechinse chorogongoru Africa eriyo wekinia ase amagendera nitkolia lero oyo kabeire omo prime minister bwense ya Tanzania Edward Lowassa yobetaka gusiro bugima bwaye anigo omuyega bwoko eni wakwaye okorekana litkoria rero emergency yo ya Tanzania gomono mwancho mulgereri ayo mnaenda manke ntogendere gukubwateria ochikumanya ase obwikiranu ase Chinsa chirebusyo gukoganeria obulgereri borobuya ase meruberensi ya Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii ase nsemo ya Facebook tonyoro wetera Ndizi TV News Digital ase nsemo ya YouTube Ndizi TV News nabo ko yasomwetera se website ito www.ndizitv.net eri otogendere gusanga asobwa mireterane Everlyne Osero ulia twabwatrana sensemo ye imenyererio nigakoro kwa Lydia nabo igo Felistus Kabendi narone kyachibichanero gichago ikeire asenchera yabenengo kuganeria oburgereri borobya nabo igo umubaso oromoterero. Ndizi TV, obwansu bwo Gusii. Ndizi TV, obwansu bwo Gusii nigo bono yakoni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonkor bwo Gusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na